intan yang bertugas di shift pagi ini dengan adik siapa? Boleh tolong sebutkan nama dan tanggal lahirnya? Hilda. Nama tanggal lahirnya? 20 Agustus 2005. Bener sih. Bisa ngomong nggak? Baik, ada Hilda. Ade tujuan saya kesini untuk melancarkan pernapasan Ade ya, untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ade juga dengan cara batuk. Jadi kurang lebihnya 5-10 menit. Baik, saya izin mencuci tangan dan menyiapkan alat ya. Apa di kamu tujuannya apa aja? Yang ada di kotak? Iya, yang penting kemarin sekret. Ini 2 kali mega. Gimana sih ini nggak kebayang aja? Enggak. Oh, ini kan tutornya. Sekali lah kamu sekali. Adek saya bantu posisikan Adek ya, duduk aja. Nah, udah nyaman? Maaf ya, bisa dipegang aja kalau bisa. Adek, ikuti instruksi saya. Tangan kanan Adek di dada, yang satunya di perut. Terus, Adek tarik napas, keluarkan lewat hidung. Tarik napas, keluarkan dari hidung. Nanti yang ketiga, Adek tarik napas, lalu keluarkan dari mulut sambil dibatukan ya. Nah, tarik napas, keluarkan dari hidung. Tarik napas, keluarkan dari hidung. Tarik napas, batukan. Nah, deh, Adek. Adek apa? Adek punya tisu? Enggak. Ini lupa ya. Pelan-pelan gitu Adek. Gini kan jangan lupa. Maaf ya. Enggak, iya dong. Baik Adek, saya rapikan kembali. Oke, Adek minum. Udah? Udah. Udah? Tutornya 3 gitu doang. Gitu. Baik Adek. Saya sudah melakukan tindakannya ya. Apakah ada pertanyaan? Nggak ada. Apakah pernapasan Adek sudah nyaman dan lebih baik? Udah. Baik, saya izin pamit ke ruangan saya. Nanti jam 12 siang saya akan kembali lagi untuk mengantarkan Adek makan siang ya. Adek mau saya bantu tidur lagi? Nggak usah kayak gini. Udah. Baik, saya izin pamit ke ruangan saya ya.